Musibotot foijjé de koum, aijja no iín, e koum ibá beci deri óite musibotot, muckilator maze foijjé, tar baujud yó nizor dec eri no de, hoto jan, hoto mal hárai félaiye. Mogor toó nizor dec eri no de, aijjó foijjonto endilla zulum gorédde, ér uddá bout ki zaibolla buli toiyar, bout ki zargói. Ar hozun duk faileyó mogor yián tui yián lori lori táke toó nuaiyé. Toi e héndilla uggwá koum, ibár ekkán dorot loi, ibár ekkán furan loi, koum ibár ekkán elómor zoriya dibálla buliyóre, e koum ibár nam. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Añí Allah taalar cúkuriya gorí beggúnor age. Yar baade Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Board or tole ze uggwá aijja mojlis óiye, fonnar torkilla buli mojlis, ibáttun beci beci maincé faida goríyore, nizor zubanore, madori zubanore, duniya akérator faidalla buliyore, buziyore, cíkacíki goríbolla, himmot dibolla, himmot aibolla, ze añárar mastor sáb ókkol adde, ar alem sáb ókkol mojlisor maze házir óiye, yar baade ar ze foriya fua ókkol házir óiye, añí beggúnor cúkuriya gorí. Yar baade musibotot foijjé de koum, aijja no iín, e koum ibá beci deri óite musibotot, muckilator maze foijjé, tar baujud yó nizor dec eri no de, hoto jan, hoto mal hárai félaiye. Mogor toó nizor dec eri no de, aijjó foijjonto endilla zulum gorédde, ér uddá bout ki zaibolla buli toiyar, bout ki zargói. Ar hozun duk faileyó mogor yián tui yián lori lori táke toó nuaiyé. Toi e héndilla uggwá koum, ibár ekkán dorot loi, ibár ekkán furan loi, koum ibár ekkán elómor zoriya dibálla buliyóre, e koum ibár fonnar board or dhakor maze aiccé de mastor sáb ókkol, e forinda fuain ókkol beggúnor añí cúkuriya gorí. Onora añára hoi fari, ekkán zagattú arekkán zagar maze zaite mazottú hál fore, usol usol mura fore, ziínore faraiyóre doñse, manúicottú asé de takot cókti híin loiyóre no fare. Beci durottú fak hái za fore. Tóile keéngoré biris de, no saman, jahás loi, yáto zoldi sole de, toratori rastare tai goré de endilla, injin ola gari tari loiyóre manúic ókkole za. Kintu manúic uggwár dilottú ar uggwár dilor maze nizor zorurottán far gorai dite kuti kuti tiya hóros gorí faribá. Honó biris, honó jahás zoldi sole de asé, no saman gari ille no fare. Ki loi fare? Zuban loiyóre fare. Zuban óiye de ibá manúicor ek hátottún arek hátor maze, ek kolobottú, ek ruh foranottú arek zonor foranottún bútore zorurot ókkolore buzái diye de, far gorai diye de, yáto zorurot asé de, yíanore buzái diye de, ín ekkán far gorai diye de, uggwá biris. Hó, ful en hó. Ehón Allah taalaye, Allah taalar ziyán dhoóñr rahmot asé, ziyánor uottú ar honó rahmot nái. Jinis yían manúicor hañsé dibálla bóli Allaye nizor torfóttu operecon goríyoré, sinaré sáf goríyoré Jibirilor átta foigambor ókkol de feçáiye. Hé foigambor ókkole yó zuban loiyóre ki goijjé? Manúic ókkolore dilor bútorar hájot, zorurot ókkol, hattú ki lagedde yíanoré buzái diyé. Duniyai ar ahérator kamiyabilla. Étolla zuban yían sínattú sínat far gorá de, háleke sína loi sína loi odot azazi goríbar tót sína loi sína loi en bazi fare. Tar baujud yó bazile ere bútore asé de yíanoré no gole. Añára bout lamba oñiroré fal mari farai. Gasór hoóñdi farai. Mogor sinattú sinar jinis ekkán faraite honó wosila nái zuban sára. Aijja añárar duniyar maze zedún majority asé fottí koumor, elómdar beci nisbot dile añárar koumottú elómdar beci hom. Mosjidor maze, mosjid jumat manúic aiccé ar. Arobir maze hutba uggwá diye kiyé no buzé. Bout imam sáb asé de no buzé de, zobor asé buli fori félaiye. Háleke hutba hoó dibar nosiyot. Arobir de etolla no buzé de. Tará ki goré? Agottú 8 10 minit aní ekká waz goré, 15 minit ek hotár maze. Jumat aiccé de háilla zaibo ni buli hoi goré. Waz goré de yián ki loi goré? Rohingya zuban loi goré. Allah taalaye Kuran Córifot formaiye, endilla Allar mohúluk ókkol añára zetará así, añárattú tojroba asé. Ki loi? Ki tojroba hoilé, leká loi elóm cíki faribá. One ekzonor zubanottún, ustador zubanottún cágiri de, uggwá duwa ó bamma example te example ore buzí loi faribá. Yar baade oinno zedukkún asé, ín beggún tuáñttú matá hára hára gorá óibo. Tó ustadore tuñí ze eskulot aiccó de, adá gonta 5 minit lok faiyó de. Tuáñttú duniyar zorurot hodukkún asé, beci asé. Hín beggún tuñí ustadottú kengori cíki loiba? No fare. Ar zibáye hotá hínoré leikké, híba de mori giyói, híba de yó lon no óibo. Mogor híbar fonná lofór kiyór duara? Holomor duara. Tó Rohingya koumottún holomi elóm ibá hom. Tará cúzuk no fak ba gali goijjé. Yíanolla bóli holomor elóm no tákonor duara, holomor elóm asé de beggún oinno báca. Nizor madori zubanot no. Te etolla tuai taile, tuai feçaiyóre fa za de Rohingya koumor bútore elómdar beci hom. Ehótolla murubbi ókkole bout din óite báfi báfi aiyér de, Rohingya koumottú zibá zuban asé, zuban ibár leká yó to accíl, ek ottót accíl, asé. Etolla zuban ibá koumor muúntu añára aní dibolla hoiyóre, duk hosto goríyore aní diyé. Alhamdulillah, bout ke cíker, mogor aijjó beci hom. Dulóinor maze latura dui. Latura foye thémbaidar han héttu asé. Ek duror maze udda bana e kaidar kitab, ibá cúrur kitab, ibá foriyóre Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ekku petti, mane tarik sirot leikké. Dhoóñr dhoóñr kitab leikké, bout ke lekí félaiye de asé, kiyé sábai udda félaiye, ar kiyé kiyé de asé, endilla tarik leikké, tommai history leikké. Bana ibá foriyóre. Kiyá? Ibá tuáñr báca de tolla tuáñttú diyan ham homi giyé goi. Word ókkolor spelling yad gorá yíano homi giyé goi, ar grammar yad gorá yíano tuáñttú homi giyé goi. Hotá buijjó né diya? Tóile hotá asan ói zaibo. Toi ehón lage de añárattún, fonna ibáre eskulot, endilla madrasat, endilla moktob ókkolot, endilla hefzohanat, yar baade ene oula tina áñçe bazare zento héntu uggwá kaida kitab loiyóre fori félai mottor alfabet biye akara de, taiya tenge ta ziyen asé, inore zodi tuñí asaiya fori faijjó, leki faijjó, en hoile tuáñttú zainno giyói. Ya mamala ki óiye en hoile, hodún e meleya. Dhoóñr dhoóñr manúic eriya, boro boro elómdar tuñí. Ore inde fonna no re. Inde añárar hotá. Moge Mog hotá foredde, Bormaye Borma foredde, Memaza foredde, Gaza Chenoro Segabe. Sama o buen de ono moto noye no. Ibá no goriba, aijja ar ki. Ek fora no goriba. To buijjó né? Beci fuainde tuáñra foijjó de asé. Ei Allah dile Kuran Córifor torjoma mani dete gori no fare. Ya fare kiyá? Ya Kuran Córifor báca ibá loiyóre tofsir torjoma saf gori leki félaiye. Hotá buzá no ziyá? Hotá añí bettá maze hotá furai di. Foro yó foro. Allaye hoódde ki, nobire hoódde, nobi, hoói hoói táile no óibo, fúni fúni táile no óibo. وقل اعملوا, amol goró. Song roba. Kiyó mane mane? Song mane dhoro goille na ham óibo. No goille óibo, foille ham ói zaibo. Te ekkán mesal diyóre añár hotá hótom gorí. Uggwá Molana sáb farek óibar age Dhaka maze sado fore, mane uoror elóm fore Arbi elóm. Íba ekdin keén goijjé, añárattú cendel tendel uçé duain dekí, añáre raiccé, ede górot aiccé de kintu. Óde añáre ekká ibá forai do, añáre kaidar kitab. Hoilla fariba, añí to 6-7 gonta laibo. Tuñí zodi fisé at goijjó, muki azi fisé at goijjó. Te ibá keén goijjé, binna fozoror nomaz fori fatar aiccé, hána nasta begin añáre raháiye, maze maze ekbar duibar fecá goijjé, raitor 11 baze añáre to giyé goi. Zai baade ibá abar Dhaka giyé fonna foitte. Héntu aiyóre, ere zai baade 2 din baade añáre ekkán sidi fataiye lefafa. Añí kúli saidde Rohingya zuban maze sidi lekí. Te íbaye 7ta óite loiyóre ontu 11ta foijjonto thaim iyanor maze bare gore giye, bát háiye, pecab goijje, nomaz foijje, tin sair okto, in bigin hári félai hobar banta. Iya yo, tiyo, ze jinisor zeddúr thaim la, yar to bel lari anar fora no za. Te ta háiye ami keu zagoi. Etolla, onora beggún hañsé añí aros gorí de, yián moulovi sáb or fonna no, koumi fonna, buror fonna yo no. Yián no hono giros nai, inor giros de gura Rohingya beggún. তা বুঝছো না? Etolla beggúne fora, beggúne fora fori goró, fori joldi joldi fori felo. Ar nai ibare beggúne joldi joldi fori felo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.